Кода тешкстызе Людмила Рябова, валморонь колмоце пусмос сон путсь ламо вийть, мекс икелень книгатнень сонензэ лездакшность нолдамо, а тень нолдызе сонсь. Те шкантень сон монь туртов нама сехте питней. Паряк, сень кувалма мекс эйзэнзэ путозь седе сехте ламо, паряк, ойме вий, ды аволь ансяк ойме вий. Тона книгатнень нолдамсто монень лездакшность минек прявтнэ. Те книганть нолдыя монсь ды тень кувалма сон монь туртов седеяк питней. Те книганть лемезэ «Кие тон?». Истямо кевкстема марто мон бажинь пшкадемс ловныцятнень туртов, конатнень кедьс понги те пусмось. Кие тон эсеть масторот, эсеть раськеть, эсеть малавикс ломанеть туртов, ды кие тон васняяк эсеть оймесэ, ойметь потсо, кикс тон эсь прят марят. А содан, чарькодеви арась те кевкстеманть каршо валось монь валморотнестэ, ансяк бути кияк муи тосто мезеяк эсензэ, эстензэ малавикс, мон улян уцяскав. Пусмось лиссь аволь пек покш тиражсо, колмосядт экземплярт. Микшневеме сон арсян косояк а карми. Зярс а содан, малавиксэнь туртов намо мон казян, кинь ули мелезэ. Кадык пшкадить монень сятконть вельде, паряк, интернетэнть вельде. Мон покш мельспаросо сыненст максса, казьса те книганть. Книгась ашти колмо кувтасто. Васенцесь совасть эрямонтень, эрзянь раськентень алтазь валморот. Омбоцесь валморот эйкакшпингень малавикс ломанде, колмоцесь вечкемадо. Башка пельксэс авторось совавтызе моротнень, кой-конатне эйстэдест моразь, лиятне зярс арась. Люда марто минь теинек содавикс пек умок, зярдо мон тонавтнинек кеменце классо, сакшнынек олимпиадав, Люда тосо аштесь жюритнень вакссо. Самай сестэ ушодовсь, нать, минек сюлмавомась, сюлмавомась монь сятконть марто, валонть марто, неть лембе паро ломантне марто, конатне свал минек учить, минек тердить, минек эснэ кунсолыть, свал мартонок кортыть. Люда, сюкпря тенть нуля, сюкпря тонть шкинемат кис, течи алкукс покш чи миненек весене, весе эрзятненень сектнекс. Тонь шкинемат, сон алкуксонь и минь сонзэ ловнотано весе паро мельсэ, а однэ эстедензэ седеяк ламо саить эстест, саить вий, истя меремс, мельть и сёрмадыть седе тов, сюкпря тонеть покш. Течи мон ловноса Людань стихотворениянзо, конась алтазь сонзэ тетянстэнзэ. Кеверди вармась эйсэнь, мон тетянь каршо чиян, кеняркс токны седейсэнь, вантака, допрок лиян. Вишкинян, теке няка, чиян ды прамс а пелян. Тетянь канстозо стака, казнеде пешксе элем. Кши максы, сёрк сёркади, пидезь умок, псине, судозо путы кладик, качады тантей чине. Атякш тарги ламбамо, якстерни, мендязь пуло. Кенерян кашт нолштамо, вадневить судом, улом, кенярксом менель сасы. Чипаенть кедьсэ токшан, кие не вадяшасы, кедем а саты, покшан. Бути ледстясынек те чокшненть лемензэ, ков вети кись, кевкстятано, ков вети кись. Арсетяно, сон вети тов, косо минек учить, косо тенек кемить, косо минь сехте пек эрявтано. Эрявтано сехте малавикс ломаненек туртов, конатневтеме а нетяно сышкань эрямонок. И арсян, тесэ пек лади ловномс Людань аволь инже валморонзо. Мон састо-састо вачкодинь седейзэть. Нолдамак, меринь, мон истя сизинь, ды кельмезь нармунекс лекшкадынь эйзэть. Тонеть пачкодезь прядовсть весе кинь. Тонеть пачкодезь пупординь, лоткавинь, ды новольсть кедень, сэрьган ютазь зыйть. Ансяк мон кельмезьгак тонеть эрявинь, ды мазыекскак ульнинь мазый. Тон монь нолдымик эсеть масторозот, нолдымик аволь инжекс вейке вес. Монень поколекс солынь коморосот ды кадовинь эрямосот пингес. Кадовинь сурот перька сырнень киксэкс, кадовинь рунгос, кадовинь оймес, ансяк тонеть, вейкинекс вечкевиксэкс, кадовинь весе ойме коштом пес. Книганть марто содавтома састь ламо ломанть, сех малавиксэнзэ, ялганзо, раськензэ, шкинемасо тонавтыцянзо. Лембе валт ёроков сёрмадыцятнень пельде. Людань творчестванзо мельга мон ванан умок, кода мерить сельмень икеле кайсь. Мезе бу меревлинь, кода васняяк, кода мерить, валморонзо ульнесть вечкемадо, мезде ней тынсь несынк, кода сюпалгадсь творчествазо, кода стихть сон сёрмады, тематне кодат, те весе неяви, кода мерить. Мон свал тензэ кортан, сёрмадт апак лотксе. Икеле пелев кеменьшка книга эштё теть эряви сёрмадомс. Паро улевель. Секс мекс тонеть ули мезе ёвтамс, и тон маштат тень седей пачк нолдамо ёвтамо. Ну, валкуронь, валкурос конат сыть эйкакшонь туртов свал кортан сёрмадодо, сёрмадома тевенть, илинкадо. Тынк эйстэ ашти эрзянь литературань сы шказо. Ансяк тынк эйстэ. Сёрмадодо кона машты проза, кона машты стихть. Лиякс ёматан. Мон уш апак сёпо кортан, те неяви. Минь сынест покштятнень пельде суренть венстинек, сынь саизь мельспаро. Но ней сынест аволь ансяк те суресь сайма, а ветямо кандума седе тов и максума лиятненень, лия эрзятненень, конат сыть и кармить сы шканень ветямо эрзянь раськенть. Чарькодтядо, ней тынк кедьсэ эрзянь раськень сы шкась. Тыненк те суресь максума лиянень, конат сыть тынденк мейле. Тынь сыретядо, кода вана минь сырединек. Но тынь минек кедьстэ саинк, а ней тынк тевенк эсенк таркас, арседе течи, эсенк таркас кастума. Сеть ломантнень, сеть тейтертнень, цёратнень, сеть аватнень, конат сайсызь ды пельдест те суренть и кармить ускомо ветямо седе тов. Те покш бажамо, те покш вий, покш важодема. Илядо арсе кармилеме шожда, шожда кармилеме. Эрзянь раське шождасто зярдо кезэря. Но минек Инешкипазось макссь истямо вий, кадык арась олячинек. Но минек ойменек олявт. Пек вечкса. И те вечкемась ушодовсь истямо апокшке валморосто, конась ульнесь Сяткосо печатазь. Мон сестэ важодинь школасо и кочксинь стихотвореният авань чистэнь, авань кенярксчинтень. Кото строчкинеть, и сынь монь вана истя покорили, мон уже, наверное, сядоксть седе ламоксть ёвтнян, весенень ловнан эйсэст. Чивалдось кодась шожда коцт, мон тапардатан сонзэ потс. Илязат маря варма кельме, илязат сода, илязат нее кежей сельме, ды зярдояк илязат сода, сельведень салось пици кода. Вот арсинк, зяро тесэ и вечкема, мелявкс, философия, кодамо нимамерян истямо од ава, авине тейтертне и истя превейстэ, истя домкасто сёрмады. Валкурос совицятне ловность Людмила Рябовань стихензэ. Лакить толонь эрькеть, паро се, тюремстэ тон, монь ёно. Сельмесэнек идемевськеть киштить, минек кенжсэ аволь чеерть кундсемс. Сэтьмечиденть седеенек пиштить, сэтьмечиденть аноктано кувсемс. Паряк, минь аволь шкастонзо шачозь, секс локшотне кисэнек авардить. Мезе чова киськесэнть копачазь, кодат унжат удемганок ардтнить. Кавто вейкеть, азарсть аламодо. Кодамо тештестэ тезэнь прынек. Паряк, зярдояк шачтано одов ды артсамизь ашо тюссо минек. Чивалгома ожо цеця мельга, тундонь сырне мельга горней полз. Паксянть трокс прок цянав менельга ды кирнявтнесь ожо тюсонь човс. Эйкакш пинге, певтеме ды нурька, ине кеняркс ульма марто калс. Пандясто ноцковтозь вишка пурька, кши ды пиже шкерьге навазь салс. Эйкакш пинге, пизембайгень прамо, сёксень тантей чине, васень лов. Чинде таргонь певтеме чарамо, тундонь варма, ожо горнипов. Седеентень паряк сех малавикс стихенть ловнызе Людмилань Софья тейтерезэ. Тюжа пона, покшт пелензэ, кода сынь кандтневить тензэ, кода прязо а учави, пелян пры, кода ластяви. Сон курязост пелька пряшка, састо якак чебурашка. Лембе вал ды казнеть пурнавозтнень пельде эрьванть муевсь мезе ёвтамс сёрмадыцянтень. Ульнесь вейке ильведевксэнь кортамосо, кода бути минь кортынек, мон гайгекшнинь минек эрзянь литературанть эйстэ, кадокшныя, лоткакшныя сонзэ ловномодо. Монень марявсь Кузьма Григорьевич Абрамовдо мейле, Саша Араповдо мейле минек литературась коськсь, ёмась. Тейтерне монень сельмем панжизь, и арсян, давай-ка мон сонзэ панжса мекев те сятконть, и зярдо мон сонзэ панжия, зярдо мон карминь сонзэ ловномо, мон чарькодинь зяро менстинь. Ведь зярыя иеть сонзэ эзинь сёрмале, эзинь панжне, так кода арасяк как монь икеле как будто. Вот, они вот ютан сюкпря, пельиеде ламо ловнан свал эрьва номерэнть. Людмила Рябовань валморонь эрьва валрисьмесь пештязь домка философиясо. Истят стихтне сёрмадовить ансяк валдо ойме ды превей ломаннень.